Sakantikon rimchaksoa, iangni gitalgipa video-na. Inimona da·alde maikai 4G-ko 5G tarigen, hai an·ching da·o niangnamo, an·ching da·o niangna. Maike tarinanga, da·alo anga na·simangna mesokatgen. Inimona skanggipa ia plate mute ka·e ra·chengbomo. Plate mute ka·e ra·chengbo. Plate mute ka·e ra·emingna da·ode ino YouTube-ko on ka·bomo. YouTube-ko on ka·bo. Ina mai ong·e mesoka. Ia indike mesokaigenmo, indike mesokaigen, man·jawa. Man·jawa ia. Inoba man·jawade no connection ine mesokaiamo. No connection ine mesokaia. No jedakeba maiba ka·e nibo. Ong·katjao man·jawamo. Indike maiba ka·e nibo. Jagaia, man·ja. No connection mesokaia. Da·ode mai dake 5G tarigenmo. Da·o na·simangna mesokatgen, ino. Ino name nirikbomo. Ino type ka·bo. *#*, *#*, inimona, indike mesokbo, indike dokbo, indike, inimona, indike dokbo, ode ia, ino phone information gipa sikdepbo, inimona ino mobile radio power inggipa donga, iko on ka·bo, iko on ka·ode, ong·gen ia ong·katjokmo. Ong·jok, da·ode niaibo man·aigenok. Da·ode man·ainok. Ia online ong·aijokmo. Ong·aijok da·ode. Maiko nina sika 5G. Ia man·aha nibo da·ode. Na·simangba dake nibo ta·rakbata ia 5G mo. 4G-ode dakpile ta·rakjaming. Lekin dakpile ta·rakjok da·ode. Na·simangba dake kal·na man·genmo. 4G-ko 5G dake tarieming kal·na man·aigen. Na·simangba kal·e nibo. Mai ong·jok mobile-ba. Ia. Ia. Ide man·arijok. Taba ta·rakbatana. Ia.